ugayam, apo kadunyan, agyaman ditwet ang Nueva Era, nga incam patpateg, asagot mo kada kanitingyan, ugayam. Datong solar from isutimang tagtin, kampang gedan, ugayam. Datong anak ni wadta, agkalkal, kagong panagranay, ugayam. Apo ka bunyan, incam pagtandang, ti si Bobukel, ngalobong iwaragawag mi, tanabuslan nyayat ken nabalo, ngayon ka ipapayugayam. Wag kang agyamang di ka, tantrunungin ka, pagyanan. Iulog mo tang grasya, wag ditwen webera, ugayam. Piyaken kapyat ang ipay mo, amin patumulong ditwe, tang probinsya, national ken naduma nga nasyon tanlubong nga ingka pinarsuan, ugayam. Naimbag nga bigat tayo amin, ket we'd like to invite everyone to please join us for a brunch as a family together for this project. Well, of course, I'd like to mention also the locals of the Chinese Chamber of Commerce, Attorney Calvin Pascual and his brother. They sing a song of Ugayam. For the sake of this development here in Nueva Era. The Ugayam is a sing-song message or inspiration asking God, the Apo Kabunyan, to bless whatever will be your prayers of intention on Him. Ngayon ba mabigat tayo amin na po?